Patrzcie teraz na to, patrzcie. Dobra, to miało wyjść o wiele bardziej spektakularnie. Ale przeżyłem. Byłem pewny, że się nie odwróci. I że pociągniemy tą... Hello. Hello! Good luck. Thanks! I hope you win, sir. Thanks a lot. But you should go to the safe zone now. Thanks for the tip. Love you. Oh. To na pewno nie był Polak. I na pewno nie był to Ruski. No homo. Łocurwa. Żerej to, żerej to! Już sam nie mogę kipnąć. Ej, mnie ta apteczka... Dobra. Leć. Czy bandaż przyspieszy? Czy to jest pic na wodę? Ja chyba przyspieszył. Auto. Kopci się. Kurde, jakbym tak wygrał dwie pod rząd, to by było normalnie niesamowite. To bym normalnie ze szczęścia nie zrobił nic. Szybko, róbcie ankietę. Czy Niklaus wygra, czy nie wygra? Ciul! We wieprzki? Żerejmy? Flachę na raz. 7 flachów. Tam jest zrzut, ale ja się na niego nie połaszę. W białej małpie, w cybermaszynie... Nie, nie będę raczej. Czy 2 razy to będzie rekord? No, chyba tak. C6, chyba dobrze. Głosujcie, moi drodzy, jest ankieta. Czy Niklaus wygra napleta? Znaczy kotleta. Znaczy, no nic z powyższych, ale tak mi się śmiesznie powiedziało. Pardons. Hepie mi się po wódce. A tam jest gaz. Ps, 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 gaz, ps, ps. O, leci gość.
Ulala! No i co teraz? Będzie tak teraz tu srał po mnie. Frajerinio. On jest tam, a ja jestem tu, to jeszcze 2. Dobra, i jeszcze on i jeszcze 1. Kurwa, tu trzeba biec. Jak on zapierdala, patrz. O. Ej, on umarł, czy on się legnął? Ej. What the fuck? What? What? Is going? GG, man. Fuck. Nie mam placu. Kurwa. Ej, 1 na 1. 1 na 1. Jak ja to wygram, to pija wódka. Kurwa, Kaj może być ten ostatni. Trzeba iść, nie ma co. A nie! Nie! Nie, hopie, nie! Nie! Co ty sam dupisz? Czyli w lesie nie. Czyli on jest gdzieś tu. On jest gdzieś tu niedaleko. Pewnie leży. Pewnie leży. I kwiczy. Czołga się jak dziki wąż. Lepiej nie. Za minuta idzie gaz. No właśnie, tu nie ma krzaków żadnych. Spray and pray po trawie, tylko w którym kierunku? Ja mam 29 kul do kałacha, a to jest super broń. Dlatego ja bym sobie to zostawił na ewentualne starcie. No i idzie gaz. No i co teraz? On mi może stamtąd wylecieć. Shit.
No kurwa, kajś ty jest. Ja! Leci! Leci z lewej. Leci z lewej. Patrzcie teraz. Na spokojności. Czy to była profilaktyka? Czy on wie? Jest przede mną. Mógł widzieć. Wie? No i co teraz? Chuj, biera wszystkie apteczki. No i wojna nerwów. Nie mam mołotowów ani granatów. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. On wie, że ja wiem. Może zagadam. Może go zagadam i zaatakuję, co? Czekajcie. A może on jednak nie wie? Może on zgłupieje? Może on zgłupieje i podejdzie? Może zgłupieje? Może on zacznie wątpić? Nic nie gadam, nic nie gadam. Jak pójdzie gaz, to się ruszy może. Ej, ale on jest głupi, bo on się cały obraca, a nie altuje. Może on... Może on już ogłupiał. Idzie gaz. Ale ja to mam w piździe. Bo mnie stać na wszystko. Ej, on jest w gazie czy nie? Kurwa. Sorry. On nie był w gazie. GG man, good luck next time. Ah.